Ирткен чылда 3 июльда 78 чазын апарча тіп, чуртастаң саблығ хоосчы Ричард Субраков парыбысхан. Аннаңар республиканың чир-суғ ӱгренҷең музейі аны сағысха киріп, «Ӧлімі чох чуртастың істезі» тіп кӧзідіг азыбысты. Иди чайаачы устың чуртас чолын сағысха кирерге, ол кӱн туған-чағыннары, арғыстары паза аның хоостарына чӧпсінчеткен кізілер чыылысханнар. Ричард Иосифович изен-хазыхта палаларына паза пархаларына позының чолынҷа парарға чаратпаан, уламох хыстарына пу тоғыс килістіре нимес тіп чоохтаҷаң. Спальняда орта ойнаң всё время. Спальня улуғ полбаан. Тахтаан даа, стол даа, ниме, кӧні тахтадаң. И позы, піс анда кірбеҷең ниместе, потому что кирек полза, ол позы сыхчаң. А сағызы, может, аның хайда-хайда парысхан, 17 векке парысхан, может быть, ниме, образы придумывать чізе. Вот, аннаңар піс ағаа пірдее хайығ сынмаҷаңмыс. Ричард Субраков чайаачы чолын кӧбізі саблығ хакас хоосчылары чіли книга издательствозынаң пастаан. Аның тоғыстарын піс Николай Доможаковтың «Ыраххы аалда» романында кӧрчебіс, «Кӧк хан», «Хан Мирген», «Хубан Арығ» алыптығ нымахтарда паза хакас чонның кип-чоохтарында чарылған омаларны аның ох кӧрізінең таныпчабыс. Чайаачы хылин тізең, Ричард Иосифович Казановка аалда Пётр Майнагашев ағазында чуртап тыыдып алған. Ол ус холлығ кізі пархазын ағастаң тоғынарға ӱгрет салған. Ричард Иосиф Субраковты мин чахсы танчам. Хаҷан мин ӱгреніп тоос килгенде, книжный издательствода 90 чылда тоғынып пастаам. Вот ол Тудыковнаң Субраков піске матап, ниме, полыс, книгалар чайап, иди тоғынчабыс. Книга сығарарынаң айғазып, саблығ хоосчы фольклор істезіглеріне тирең кірібіскен. Ағаа тоң хакас сӧбірезінде ӧскен кізее пос чонының нымахтары паза кип-чоохтары пілдістіг полғаннар. Ол туста Хызылчардағы хоос школазының кибірлері 1960 чыллардағы графика оңдайлы толдырылған эпосты сығар килген. Аның чарых устары Владимир Тодыков паза Аграфена Асочакова полчалар. Оларның таластығ марығласта Ричард Субраковтың алынҷа чайаачы омазы тӧріпче. Графика олаңай ла, ниме, тоғыс нимес, ол сидік тоғыс, аны пілерге кирек. Вот. И тем более хоосчы кізі позының чолын таап аларға кирек. Анаң, ниме, а Ричард Иосифовичтің, ниме, хайди тирге, конкуренция. Пӱӱнгі кӱнде республиканың чир-суғ ӱгренҷең музейінде Ричард Субраковтың 300 азыра тоғызы хайралча. Че аның хумартхызына чарылған кӧзідіге 35 ле хоос сығарылған. Хайзы кӧзідіг залында апрель айының ортазына теере тоғынар.